Dirva çêbûna dewlet û azadiya kesan li gora girîngtirîn birdozên demokrasî. Ev navnîşana semînera ku hate pêşkeşkirin ji aliyê birêz Mehmûd Kalo bi beşdarbûna hêjmarek ji rewşenbîr û siyasetmedar. Semînerê dest pê kir bi sekinandina kiliyek bê deng. Destpêkê de birêz Mehmûd axift li ser birdozên demokrasî û got, Bingehê wan gel jêdera desthilatdariyê û desthilatdarî ne rewa ye gava ku ne ji vîneke azadî be. أصل نشأة الدولة عنوان المحاضرة أصل نشأة الدولة وحريات الأفراد وفق أهم نظريات الديمقراطية. محاضرة طبعا من حاول كر أثر ذكي تشيكم دورتي مجموعة نظريات هنا دكتي إيه أصل نشأة الدولة تيذ الشوين يعني فذكرنا أصل نشوء الدولة. فجوانا مثلا نظريات التيوقراطينا، نظرية التطور العائلي هي، نظرية القوة هي، نظرية تطور تاريخي هي، لكن ايه اهم جوانا نظرية النظريات الديمقراطية جوانا ساع فلاسفة ما زال سر كرنا هوبس، لوك، جان جاك روسو. من توليفك جوانا شيكر وحاول كر باعتبار ايكو عقد يعني جور تصور يفا علمانا ايكو عقد توقيع كري اونا انسانا. فهو انسان اكيد جانب خوي سيكولوجي نفسي هي محاولة كر استوليفك تشيكم دورتي جانب السيكولوجي النفسي ايكو هيشت اونا عقد توقيع بكم بشكل قانوني. فاز فقريام مؤسس مدرسه تحليل النفسي سيغموند فرويد ولامبروزو وغيري وانا جنك علماء النفس ايكو لسر بنية التكوين النفسي انسان كودانكري تقريبا بشكل عام محاضرة وانية وبهيفي ماكو ازكانبم تشتكي خوش قدمكم. Li dû wê Kalo axift li ser hevpeymana civakê ya her sê ramanan, Jean Jacques Rousseau, Hobbes, John Locke û cudetî di navbera wan de derxist û çawa ku Rousseau ji ramanên Hobbes û Locke birdozek ava kir. Kalo berdewam kir ku çawa kes ji jiyaneke xwezayî çûn jiyaneke civakî li gorî hevpeymana civakî. Ji ber wê hevpeyman mafê her yekî di civakê de biparêze piştî ku cudetî kete berjewendiyên kesan. Li dawiyê Mehmûd axift li ser sîkolojiya û bandora wê li ser va birdozan û derî vekir ji guft û goyeran li pêş beşdara. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanê.